Уус Алданнааҕы сокуоннай саастарын туола илик оҕолорго аналлаах социальнай чөлүгэр түһэрэр киин бэһис сылын бэйэтин тула социальнай партнердарын түмэр. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүн. Ханнык баҕара тэрилтэ социальнай партнердардаах буоллаҕына, үлэтэ тирэхтээх буолар диэн санаанан салайтаран, социальнай партнердары кытары өй-санаа өттүгэр, тэрилтэ материальнай базата бөҕөргүүрүгэр, оҕону иитиигэ бу реабилитационнай киин анал былаан ылынан үлэлэһэр. Бу маннык хамсааһын бу билигин олохтоох бэйэни халайыыны киириинэн даҕаны, бу рынок условиятыгар даҕаны биһи казенное учреждение буоламмыт хайаан да наада. Үп-харчы аччаан иһэр, ырыынак тиийбит, онно бу үтүө санааланыы санаалаах дьон эбиллэн иһэллэр. Оннук оннук даҕаны эбиллэ турдунар диэн баҕаналаахпыт. Өрүү күүс-көмө буолар партнердар Уус Алдан суоллара аһаҕас акционернай общество директора Геннадий Сивцев, Рустрой хааччахтаммыт эппиэттээх тэрилтэ салайааччыта Руслан Алибеков, урбаанньыт Геннадий Оллонов, Доҕордоһуу музей директора Раиса Кулаковская уонна да атыттары түмэн киин таһаарыылаахтык үлэлиир. Туох диэханады дьон хаччыта буолбатах буолла дии. Оҕо внимание уонна бу тэрилтэ уопсай улууска баар буолуутугар уонна биһи улууспут оҕолоро тулаайах сылдьыбаттарын тугар надо тугар күүспүтүн күдэхпитин бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрэ сатыыбыт диэххэ. Реабилитационнай киин коллектива уонна оҕолор бу күннэргэ амарах санаалаах социальнай партнердарын чиэстээтилэр. Уустук балаһыанньаҕа киирбит оҕолорго инники кэскиллэрбитигэр, киин эрэ үлэһиттэригэр соҥнообокко кыһалҕаны тэҥҥэ үллэстэр, сүрэхтэрин сылааһын биэрэр дьон бааллара атыттарга холобур буолар. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.